Pamelo koson ani an bak thegi ma? Koson la an bak ko, bu batai thong di. Oh, alangli ke KYF along in-course mate Lor City asai alangli ke klemdunbom, lasi alangli. Kardom don marli atum, lasi pini neli thot ta neli chojun nangchodun la nijirpo Samson Kathar them alangli. Ahem si pini ke chojun alangli nijirpo lo, lasi pini a-video abang nijirpo ahem chojun nangkechodun pulo, a-title ta. A-title chojun kecho. Lasi neli one movie de sita, Karbi aron pusi hore bong nangchot lik snet dun. Oh, thik lo. Alangli ning oilak sita ne nangdunji lo. Oi, horbong helo. Pirthe along man kethinai. Nalo. Horbong jongsi nangchepon lake man kethinai lake. Nalo. Kaprek amonit hane horbong pino bangso tangho. Kecheso lahai aphan ke horbong chipino lasi. Emethang Arleng aron bonta horbong chipilo te lahelo isi man kethinai. Lasi horbong chipi ke chipi tap tap chipi prup prup gang heno. Horbong ke man thepik lasi alangli SK Kramsa pini nangkachetong pota neli ning chingsampik lapen alangli chetong longlo ning charong thupik anlo. Lapen jirpo pu alang matha pensi ne han nangkehang pen ning arongpik anlo lasi pini abang ke ok chokang sopo. Oh, taruh lagi. Oh, lason he chokang sopo ekdom lapok thibai. Thek kok ba. Non abang ke SK phone ot dong niri pak pen. Mate ot pamelo. Man paklang ponpo. Nelitum arong. Arje kelang menai nai. Animsopi. Yo. Lapu. Hi. Nang? Nangmen ke Sadhana Beypi. Oh, nangmen ke? Nangmen ke Sapna Chingpi. Ya, actress along daprang po alanglitum. Hi. Hehe. To guys, non nelitum aphan nangpaklang po lapen jirpo jirpi non nelitum charli rapet. Yo, SK phone pen ot dongsi Sami Raji kelang me kelang me nangpaklang pon thupo. Lailo, lapu ke nelitum side lo, lapen ho anung abang ke to, pune koson yong he nelitum abang ke. Lapu Turi Kropi, Mirlin, Monica, oh, niri ke. Oh, Priyanka. Don marli atum dak Samson Kathar ahem chojun ke Samson ajirpi ke-ong he ya. Langmesen, langmesen, lapen jirpi jirpo aphan chetonglo ning chingsampik anlo. Lasi alangli SK Kramsa aphan chetonglo ning sampik anlo. Alangli lapuson nangchetong thek apor apor. Ajum lapu ke, nelitum a-video a-team lo lake. Nangtum, nanglitum theklonglo, nelitum comedy video lo. Alangli men ke Chandani Hansekpi. Mate Ingtipi le he, di? Hansekpi pusi pu. Lasi alangli lo, alangli ta pini chojun long do. Anta, pini chetong lok bai kopai melo. Nelitum ako puthot ako comedy video si marthui pusi chingvai bom. Anta pini chetong abang chingvai be. Chetong lok lo. Alangli ke dak sai keklemdun. Ya, sai kerandun. Sai kerandun. Tangte windom ka chest ya mas je ke uni dak lo. Lake important lo. Important. Hat, neng ma. Video la, ave, ave. Amas do neta, anta mo police an chepajok han chan ke. Non abang ke jirpo hem mati di. Nangkele pen, mane, aning chirduk ma puna tirwa pensi, chirduk pula lasi non an chidunpo. Kechopi kali he lake, mode kine kele kevang, heloving pen kevang, aning chirduk mane puna matha pensi anai pila. Adap prang nang chuche tho lake. Dah, ningli ning ada. Kali la adap prang nang chuche. Heloving mati abang ke. Oh, heloving. Shillong man si abang le. Yeah. I'm come from Shillong. Yeah, ane hem. Lasi don marli atum chojun, akam abang ke arnam akam pinak apot aron pachok ni po lasi la ok kethak nang dopikpik jo. Along hong le the-o pusita mo kecholong na ok abang e mane komhek titilo alam abang ke kethak nang dopikpik. Jolhai horhak kevan atum aphan, kipi nangji, ok keng lo lahai ke. Lapen lapu la hak along thau bhup ta, aron aphan lo, arnam akam aphan lo. Along hong army ta dolo, kopi pine dopiklo anta lahai abang ke dak kecholong aphan lo, dak kelo dun nai aphan lo. Kurusar aphan ta dolo, habe aphan ta dolo, horhak atum aphan ta dolo, dopiklo. Lason thakthak si lapu tame, vo-ok do lapen ta okjor a-ok, ok amung lo bon lahai ta lasi kopi pi ok ne kethak nang tap do-o chojun along ke aron dopik lasi pu. Kalang. Kurusar atum nangpathan nang labang kopi a-ok abang lo nanglitum la kerot abang ke. La nelitum kerot kangthan abang ke lake arnam aphan. Non thongjir tangdet aphi, ring hoi do ko ko ko, lake kibo aphan iklo lake. Kibo aphan. Arnam arni aphan, kibo kebadi aphan lo lake. Lasi ladak nelitum a-okjor, oksang nelitum kangthan pasireng. Pini vo abang ke jon ko-an lo kepha pini? Jo, vo abang ke nelitum ke jon throksi. Jon throksi pen arnam aphan kopi pisi kepanong, mane kopi pisi kebipo la kementang abang mo? Oh, la kementang abang ke lake. Jadi ma, La long throk abang ke lake lapuson thakthak aphek angthin pen ako lapen ke ako lapuson ok jorpikpo. Hula arnam kethe asar along abang ke lake abo ala buphu bokengbong lapuson haladak man archuji hadak mane, ingjir alo, mane ongsar, nisar, loksar, rek asar, thai asar, ui lahai atum aphan ta kachingdupon, papiduponji. Lapen la ok amung ke mane kopi pisi kedo, ok amung abang kopi pisi kabahak mane ok keng dolo lahai kopi pi koson son si kabahak lo pachini ma? Laso kabahak abang ke mane la ok amung kethak abang ke ingjir alo soso phili. Lapen ke nihu. Pinso anihu, arloso anihu. Hala pinso anihu, arloso anihu atum aphan ke lake kangthan tang ok si abor si piji rikpo. Kelodunpo. Kelodunpo. Ta la ingjir alo soso phili atum aphan abang ke akeng si pi pajirikpo. Akeng. Ingjir pok abang aphan ke la binong alonghong akeng der si pi pajirikpo. Soso phili nirso ra phili aphan abang ke la binong alonghong mane akeng thak si pipo. Lapen ke la kurusar atum abang ke lake la army si hodai pijirikpo. Kurusar aphan army le hadi. Ke lalo. Kuru borwa. Kethak nang dopik di, arnam dopik. Akam. Karbi aron ke pulo. Ha, ilitum ne pinchong kali. Lalo. Ha pirthe longle kangduk ahut, sot richu ahut pensi labangso nangkecheng, nangkeklem aphrang apot tema. Laso angthun ke non puta ilitum ke unodak lo. Lalo. Athe ilitum Karbi Hemphu Mukrang aso ke khei pi mate khei kangtang Karbi aso ilitum ke. Lasi arnam nangkethan ajutang aporom pulo tangte ilitum ta pivir nodak pen aron kaprek mate adhormo kaprek ke ilitum ke-en ta chelongle lapen ke-en dunji ta kirim dun ta ili ta hanghe. Tangte choro lo kurusar. Lapen dormar atum labang ke dak Tirikam Klengsi abang lo. Kalang. Ladak hem eripo abang lake pini chijun karkli dak Tirikam hem eripo abang la Klengsi abang lo. Dormar atum Samson Kathar arjirpo ke ong-ong je rukap lo aphan ta hanglo alang ta arjirpo lo. Samson abang pulo ya. Hey. Lalo, lalo, lasi. Riding kela pini. Pu ni ta chijun nam jana pela ni? Baithalangso pen. Baithalangso pen. Koson ni men ke? Birti pu. Birti, akur ke? Kramsapi lo. Kramsapi, oh, ne bong lo lake. Ne bong lo lake, Kramsapi ta ha. Ne ra. Ya. Non abang ke SK phone ot dong, niri pak pen. Mate ot pamelo. Ma non risomar don abang kitum kedang koson ma arjupon thupo. Aphrangsi lapu kurusar aphan ma arjupon thupo. Koson lo kitum kedang ke? Kitum ke ekdom pame sop lo. Pachome pisi pusi pusi mathalo. Koson ne chini dalo mo men et chini de po labang ke. Lalo. Mane jo, pasar saya pavet jasi keklem lo. Kalang lo. Angni mateng ke non ta men pro pik. Ni bai ke chagang tu lo men. Sir Clinton Rongpi. Alangli sa YouTube channel do. Alang masih subscribe ponnang. Lapen neli channel sa subscribe pon-ik tha lapu SK. Adola ja. Samson Kathar. Ya, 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 ya. Lasi don mari tum pini letha ta pu. Ake hayo biji ning jai mene tangli le ya. Alangli sai yo. Adak light amukha abang lo. Chojun karkli along light mukha abang non ingting ti ko pen fitting etpo. Parke mo kechuhut abang ke joy ke po. Di. Kalang lo. Lasi ako putli thot lo. Pangting nangli ke? Nanglitum ta light amukha mate pandal mate la sound system lahai nangji mate alangliphan humri iknon, alangli phone number neli ako puthot description ako pithot po. Dik. Lasi don mari tum pu ake hai Bijoy Ronghang alangliphan ke nanglitum theklong bomlo. Theklong bom. Alangli ke KYF along in-course mate Lord City asai alangli ke klemdun bom, lasi alangli ke Chethang, chethang o sita klangkle. Chethang, chethang o sita klangkle yat ba. Klang dong. Koson lo pini chojun nangtum abang ke? Ning arong lo, jasemet kadokave ta than pachini iklo, neli hem ta non kevangji Thangthang niphai kep lo. Lasi hem asai do ikpik, office tame dak Samson Ingti akehai abang nanghang iklo, choro parpiklo nangkehang apot, lapen ning arongpiklo dak lapen. Ning arong thunai abang ke SK han chetong thulo. Iyo. Lalo, alam abang ke non hejong alangli pulo. Non neke February 10 pusi pukok po. Kalang. Amatsi neli chetong unpo. Lapen hadak tame hadak a video ta neli channel along ta puthot ako theklong. Theklong. Tangte. Lasi don mari tum lake non kachebak po okjor le jo. Okjor lo lake lo jo. Okjor lo lake, la okjor bak lo kot oksang bak pon pu hala oksang pulo. Oksang, okjor ethan pu hala oksang ethan. Oh, lapulo. Lasi don mari tum non abang ke okjor choron bomlo. Lapen lapu abang ke rong asar aman. La nangli rong asar aman ke kopi pine kelongdun? angtur, amut angkelong lapen okjor keding. Labang ke rong asar aman lo dei. Lapen lapu abang ke habe kethe aman lo, nangli la habe kethe aman lo ke dei. Nangli pachinidunji ma la kopi pisi nangliphan nang, la. Ladak pini, ladak manpeng alam nangkipi nangpadir aphuthak he. Alam. Neli ke habe ke kong habe van selana, neli ke longri asar chot, tetapi pini Tokbi habe van selana pi amat neliphan first hormai, lapen abang angtur, lapen abang kelong, lapen okjor. Pini abang ke, lasi neli ke kong habe van selana lahon nungki. Choro lo, nangli. Lasi don marli atum non abang ke ok kechopo pulo. Ok kechopo pu mohor lo. Jo lata dress larp lo lo, ne ta dress lo, ne abang ta la athak la chingchoi lak lo. Choi ong thor abang. Lasi la lo. Kechopo la. Lapen lapu netum abang ke habe atum aphan an kebak dampo atum lo. Ya, chingthang pame pame lo, koson ani an bak thegi ma? Koson la an bakpo, pu batai thom dei. Aron do o season karti lo. Labang ke habe atum aphan kebak nang pulote lasonsi ka, chingthang nangpo lason pindeng sumpot chingthang nangpo. Lasi don marli atum la an kebak abang ephong an kevan pen bang kethom aphan helo kebak longji. Anparke aputhot enam ingthum nam nangpo, lasi ako bak thu nangpo. Lasi don marli atum pini abang yo pu Abhijit pensi an cho ingni rapet jo. Dei, ingni rapet lo pini ke. Don marli atum neli chojun kejun an sita, lason along abang ke chodunde penang pini abang. Mane video thai rong iti po, ha last kechorong iti lasi pini abang ke jo kecheng pensi kechodunpo. Dak adim along ma lo. Pu jirpo Abhijit Ingjai pen ta chetong lok lo lapen ingni rapet lo. Chojun karkli alongsi kechopo. Chojun along orang chodun dak lo kechopo. Jo, oh, vanoi, ya, ya, oh, vanoi. Oh, chong ding lo. Oh, vanoi, han vanoi kechopo. Korjang biu. Ahok lo labang pete pini Samson Kathar hem chojun bang korjang dopik an. Ani arong se. Jo, churi tu nang koi ho. Lasi don marli atum yo. Sekarkli ok delo de. Sekarkli apu ok nangkevan video la ko alang ta. Chesong Terang si nephan. Sekarkli apu ok nangkevanpi. Alam abang ke neli along tin le chojun dun ta neli abang sekarkli ok dun le. Ahok pen alam abang ke ne mat, phak ok chochedet mate longhong a-ok chochedet. Lasi sekarkli a-ok abang kelongdun sungpik chojun along abang athe hala kethak nang do-o mati dei. Kethak nang do-o labang lasi neli ke chojun kedun abatai tin pusitame bo-ok mane sekarkli abo-ok abang chodun longle le sikong sita ladak Samson Kathar hem abang ke paklang po yo. Chodun longlok lo jo. Jo, jo, jo. Sekarkli abo-ok nangvanpilo neliphan. Jo. Lasi choro lo dak hem tirikam atum aphan. Lapen hala nangkethon aphan ta choro pilo Chesong Terang aphan. Lapen don marli atum non abang ke chojun ok chotangdet lo, kechotang ingsampik lo, cholong junong lo lapen lapu ne jirpo Samson Kathar abang ke, alangli ning kangsam pen mate jirpo pu nangchematha pen neliphan la jo. Yo. Chojun ok. Chojun ok. Hem aphan nangkeledun, neli abang ke dak chedo lasi labang ke hem aphan lo, hem aphan nangkeledun choro lo, lapen neli chojun kedun saran ta lason ok nangkeledun abang ke chetheklongle lang lapen pini an cholang ne chetheklong ason ok nangkeledun abang ke. Lapen lasi alangli nangchetong lo ne ning chingsampik an lo. Alangtum nangchetongde lo bon si ne asapso ning abang dat le anta sitame alang abang vangji vangji ma vangvek lo jo. Ma ning chingsampik an lo alangli abang. Tangte pini a-video abang ke pan helo kangton la. Dome thakme kadokave ta. Chetongthu nang next video along.